Tutur marnunur saluhutna ulaonta mulai sian na mamuhai hita sahat tu bagasan partingkian on. Jumpang ma tong di ombasna, dapot ma di tingkina. Songon i ma nang dohot di hamu protokol ni amangboru nami dohot parsinabung manang parsaut ni ulaonta di bagasan sadari on. Las di tingki on ma tong pasahaton nami songon ulos las ni roha tu hamuna amangboru nami. Asi ma tong roha ni Tuhanta, dipasupasuhon ma tu hamu angka tua dohot ganjang ni umur. Di naung hupasahat hami annon ulos na ganjang sitorop rambu on, torop ma angka pasupasu las ni roha jaloonmuna tu angka ari sibolusonta on. Asa dohonon nami amangboru, panimpuli ni ulaonta di bagasan sadari on di naung pasahat hami annon ulos tu hamuna. Asa di dolok ma tong parbubuan, di toruan ma partanggalan. Dapot hamu ma tong angka amangboru na niluluan, jala jumpangmu ma na jinalahan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tong nang dohot tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu na marhulahula boru, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma hita tong diramoti Tuhan. On pe naeng pasahaton nami ma ulos holong las ni roha tu hamu angka amangboru nami. Uli jala las ma roha ni amangboru nami molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami. Amang pande nami. Asa sahat di hasahatanna, asa sude hami martua, baen damang ma na hombar tusi.